Илья Винокуров аатынан Хатыҥ Арыы орто оскуолатыгар төрөппүттэргэ аналлаах аһаҕас аан нэдиэлэтэ буолла. Нэдиэлэ устата үгэс быһыытынан оскуолаҕа сылга иккитэ ыытар тэрээһин. Төрөппүт оскуоланы кытары сибээһэ бөҕөргүүрүгэр, активноһа үрдүүрүгэр улахан суолталаах тэрээһин буолла. Бары кылаастарга олус интэриэһинэй интеллектуальнай тэрээһиннэр ыытылыннылар. Ааҕар дьиэ кэргэҥҥэ бары кыттыбыттарга, миэстэлэспиттэргэ сертификаттар, грамоталар туттарылыннылар. Харчыны сатаан өйүнэн оҥоруохха сөп эбити. Ылдьаа ыччатын Винокурова Матрена Егоровна салайааччылаах «Большая игра» диэн кылаастар икки ардыларыгар өй оонньуута буолла. Профилактика сүбэтигэр ГАИ начальнига Старостин Гаврил Николаевич уонна ПДН инспектора Ольга Гаврильевна Потапова төрөппүттэргэ иһитиннэрдилэр. Психологическай тренини улуустан психологическай киин исписэлиистэрэ ыыттылар. Маны таһынан нэдиэлэ бүтэһик күнүгэр лекторий бастакы чааһыгар Маркова Любовь Михайловна төрөппүттэргэ психоактивнай веществолартан арыгы өстөөх диэн темаҕа төрөппүттэргэ төгүрүк остуол тула бэсиэдэ оҥордо. Ону таһынан төрөппүттэр дьиэ кэргэн быраабылатын, тутта-хапта сылдьыы нуорматын, үгэстэрин тутуһан, дьиэ кэргэн сыаннастарын өрө тутан оҕолоругар тириэрдиилэрэ диэн сыаллаах кэпсэтиинэн аһаҕас аан нэдиэлэтэ түмүктэннэ.